Hi friends, I'm Juliet. Welcome to today's English lesson. In the last lesson, we learned about the sounds of the letter S. In this lesson, we are going to learn about the sounds of the letter T. Remember, you have a PDF document where you can find the pronunciation of every word we have in this video. This is the letter T. In English, this letter has 4 sounds. The first sound, el primer sonido es T. T. Es un sonido que expulsa el aire, pero no tiene vibración de las cuerdas vocales. Aquí vamos a ver la imagen de cómo se ubica la lengua para decir este sonido. T. Tish. Tish. Take. Take. Table. Table. Today. Today. Time. Time. Toy. Toy. Airport. Airport. Cat. Cat. Ticket. Ticket. Sit. Sit. Build. Build. Street. Street. Very good. Now the second sound is R. R. Este sonido se usa más que todo en el inglés americano. Vamos a ver la diferencia entre el inglés americano y el inglés británico con este sonido. Entonces, en el inglés americano, la palabra water, water. Inglés americano, water. Inglés británico, water, water. Entonces miren la diferencia. El inglés americano usa este sonido, que es parecido a una R, water, water. Pero el inglés británico dice el sonido fuerte, el cual es T, water, water. City, inglés americano. Inglés británico, city, city. Butter, inglés americano, butter. Inglés británico, butter, butter. Beauty, beauty. Inglés británico, beauty, beauty. Inglés americano, party, party. Inglés británico, party, party. Inglés americano, editor, editor. Inglés británico, editor, editor. Inglés americano, bottle, bottle. Inglés británico, bottle, bottle. Inglés americano, daughter, daughter. Inglés británico, doctor, doctor. El siguiente sonido es el que se usa normalmente cuando están unidas la T y la H, que es este sonido es con la lengua ubicada en el centro de los dientes superiores y los dientes inferiores. Vamos a ver aquí en esta imagen la ubicación de la lengua. Sacamos aire. Este sonido no usa la vibración de las cuerdas vocales, solo saca aire. En la palabra thank, thank, de thank you, thank you. Bath, bath. Three, three. Birth, birth. Earth, earth. Faith, faith. Very good. And the next sound, and the last one, is V. V. A diferencia de este sonido, es la misma ubicación, pero tiene la diferencia de que este sí tiene vibración de las cuerdas vocales. Es decir, saca un sonido de las cuerdas vocales. V. V. En las palabras the, this,
this. Mother, mother. Brother, brother. Father, father. Another, another. Very good. Let's practice. T, t. R, r. Muy bien, vamos a repasar estos sonidos con estas tres frases. Primero vamos a analizar. The tiene el sonido 5. The teacher, el sonido 1. The teacher takes, sonido 1. The, sonido 5. Water, si hablamos de inglés británico, de americano. Water, sonido 2. Water bottle, sonido 2. After, sonido 1. He's teaching, sonido 1. Ok, la voy a leer 2 veces y luego ustedes la repiten después de mí. The teacher takes the water bottle after he's teaching. The teacher takes the water bottle after he's teaching. Very good. Now the second one. I am thankful. El sonido 4. Thankful. I am thankful for my father, sonido 5, my mother, 5, and my brother, sonido 5. La voy a leer 2 veces y ustedes la repiten. I am thankful for my father, my mother, and my brother. I am thankful for my father, my mother, and my brother. Excellent. Now the last one. I invite you, sonido 1. Invite you to, sonido 1. This, sonido 5. This party, sonido 2 en inglés americano. It's, sonido 1. It's my daughter's, sonido 2. Daughter's birthday. Sonido 4. Birthday. Muy bien, la voy a leer 2 veces y luego ustedes la repiten. I invite you to this party. It's my daughter's birthday. I invite you to this party. It's my daughter's birthday. Excellent. Hemos visto los sonidos de la letra T. Recuerden, vean este video las veces que sea necesaria para practicar estos sonidos, los cuales no son muy comunes en nuestro idioma español. En el siguiente video vamos a ver los sonidos de la letra V. No se la pierdan. Bye.